Learning Dutch. Lesson topic: Kitchenware Basics. Het bord. A plate. De kom. A bowl. Het kopje. A cup. De mok. A mug. Het glas. A glass. De schotel. A saucer. De vork. A fork. De lepel. A spoon. De theelepel. A teaspoon. De eetlepel. A tablespoon. Het mes. A knife. Het botermes. A butter knife. De eetstokjes. A pair of chopsticks. Het servet. A napkin. De placemat. A placemat. Het tafelkleed. A tablecloth. De pan. A pot. De pan. A pan. De koekenpan. A frying pan. De steelpan. A saucepan. Het deksel. A lid. De waterkoker. A kettle. De theepot. A teapot. De kan. A pitcher. Het dienblad. A tray. De serveerschaal. A serving bowl. De opscheplepel. A serving spoon. De snijplank. A cutting board. De dunschiller. A peeler. De rasp. A grater. De garde. A whisk. De spatel. A spatula. De soeplepel. A ladle. De tang. A pair of tongs. De maatbeker.
A measuring cup. De maatlepel. A measuring spoon. Het vergiet. A colander. De zeef. A strainer. De bakplaat. A baking sheet. De ovenschaal. A baking dish. De mengkom. A mixing bowl. De deegroller. A rolling pin. De ovenwand. An oven mitt. Het schort. An apron. De keukendoek. A kitchen towel. Het zoutvaatje. A salt shaker. Het pepervaatje. A pepper shaker. De pot. A jar. De blikopener. A can opener. De flesopener. A bottle opener. De mok. De bakplaat. Het servet. Want to remember these words forever? Go to FlashcardsLuna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.